Welcome back. Welcome to another video, guys. Today is a very special day for our kids. It's our kids' activity day slash our church picnic. Everyone is here. This is the food committee. They're prepping the food. And we got family, church members. The entire group are all here. Once again, welcome back, guys. If you haven't subscribed to the channel, please go ahead and do so. Make sure to let your family and friends and help us out, help our channel, and let's do our best to get to the road to 10,000K. All right. Iei Panser. Kinisou ngeni ekkei chon cook. Mwanukunuk ekkei chon cook. Pwan kinisou ekkei. Apasa ami kapong. Iwe. Now we're heading over to the ladies of the church. Iei ra chok amonnota won amperur kei. Okay. Mommy is feeling a little sick today. You wanna say hi? Well, Farson, you ready? Oh, iwe, kan iei ewe caterers. Era inisin chok a war nge ese unus kan. Apasa kapong ngeni Mister, pwe ina epwe kan me katon ika. Come on. Ewer, kan ai kapong ngenikemi, kan pwan ngeni ai we. Oh. Kan master. Iwe, iwe, ka pwisin rong. Okay. Me pwan ikkei, ikkei. Pwan ani ewe chon ese pwan unus, apasa kapong. Ka pwan pwisin sinei. Iwe, iwe, ka pwisin pwan sinei. Iwe, pwan ewe. Apasa kapong Ros. Oh, kan ai kapong ngenikemi. Iwe, iwe, iwe. All right, let's go see everyone. Kei, kei, pwan apasa ami kapong. Ai kapong. Iwe, iwe, iwe. So, hello. Hi. Hi. Hey, iwe, mi pung. A pung. Yeah. Yeah, yeah. Hello, girls. Hi. Pwan apasa kapong. So. Oh, hi, hi. Hello. Hi, everyone. Hi. Hi, everyone. Well, did you just say hola, ¿cómo estás? Sí. Oh, sí? Where are you from? You're from Mexico. Okay, okay. A wor Chris. Apasap kapong. All right. So everyone is getting ready. Everyone is all excited. Getting excited to start track and field and just have a great day today. So we got Yosipo, we got Marlson. Marlson, what you have to say to your subscribers, man? Hi guys, welcome back to the video. Okay. It's Kids Day. Kids Day. This is the day where we run, have fun. And I want all the kids to run hard. Just have fun today. All right. Day. Thank you. Hi, guys. Oh, hi. Denise, you on camera? Yeah. She's watching the podcast. Hi, Denise. Hi, everybody. Okay. Subscribe to this channel. Yes, sir. Elston is, he has an injury today. Still trying to recover from this injury. I'm not sure if he's gonna be able to run today, but we'll see. We'll see how that's gonna turn out. All right, I'll see you guys in a little bit. Say hi to your dad. Auntie Sonson. All right. Okay, fansoun mongo iei. First two games of, the first two games finished. Now they're off to eating lunch right now. Thanks to all the food committee who prepared the food, and for all of those people that brought food. Hi. Tell your mom I can't run. Tell your mom I can't run. That's just extra. Huh? What? Okay. YouTube. Katon YouTube, will pay off. Iwe a pwisin opong. Ika katon won YouTube. Uncle, uncle mi chon nom won live. Met o? Mi wor chon katon na live ika? Mi wor chon katon na live? Okay, just so you know, kinder is Lily, government, and Ricky! Met ewe ipuki we, ena met? Kese ina usun nge 35 chok. Iwe ina poraus ena Yuki ina, ifa, meter. Ewe sewe ipuku, iwe ereni me nge ese ina usun chok nge 35. Not that thing. Ina ena chok nom ekkana ngang ikei. Ena chok nom ekkana pwe ese mwo teni me konik fan nakkar. Okay, okay. Announcement. So whoever belongs to, what's your name? White team. Okay! Are you ready on this side? Okay, let me hear it on this side. Okay, so, this will be the scoreboard. If this, you gotta try to make sure that this switch on your side, and then the red. Then it goes to two on your side. All right? Are you ready? Are you ready? Okay. Now, if they don't play, they will be Put lollipop! Participation from the parents. All right, on the count of three, are you ready? All right, three, two, one, and go! Rosalyn, Annika, Karamia, Tamara, Martin, Elwin, Eka. Elwin! Elwin! I just want to make a shout out for Tisonson and my dad. I love and miss you guys. I wish you guys were here. Okay. All right, thank you. All right, I like that. All right, Daddy Davidson. You heard your daughter. There are a couple. Yeah. I think you should continue what you said earlier because Okay, go, go, go. I wanna shout out to Tisonson and my dad. I love and miss you guys. I wish you guys were here. Did you guys have fun today? Yeah? How much did you win? 22. $22? Wow. What about you, Mommy? Apasa na kapong ngeni Tisonson me Davidson. Yes. Shout out to Tisonson. We missed you and you missed out today. Yes. Tisonson, you missed today's track and field. And I think we saw you at the church, you and Daddy. So if you watch this video, you missed today, and we missed you guys. And hopefully one day you guys will be reunited with everyone else. And then make sure you get us more subscribers from Sapuk and Beria. Get those people from Beria. Hey, you guys watch YouTube? Make sure you subscribe. Go on the streets and advertise. Yeah. So you better advertise our channel, okay? Okay. Wait up. Sayonara. Bye-bye. Bye. Hey guys, this is the end of the video. Make sure to like and subscribe. I hope you guys enjoyed it. Team Orange on top. Y'all like and subscribe, and I'll catch y'all in the next video. What? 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 I didn't get that. What's that? Orange on top. Team Orange on top. All right. Like and subscribe. And we'll see you guys in the next video. All right. See you guys in the next video. Happy Saturday and happy Sunday. All right. Make sure you guys subscribe if you have not, and make sure to get your families Press the link in the description box so you can visit our website, catch the merch. My dad's wearing the hat. Thank you. Good night. Merry Christmas, happy birthday. Peace out. And aloha. Thanks.